Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, nĩwenda mũvĩa wa ũseseei kũvetanga na kũthamĩĩsya maovisa ma volisi kuma isionĩ sya Mutha Kitui kya ĩtheo kũndũ kũngĩ kwa kĩla waweta kana nĩmekĩĩtwe mũvuko nĩ mbũlĩli ila syĩ kĩthekanĩ sya Kitui South Game Reserve na syũnyamasya ene nthĩ mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na Tana River nĩ kana mũuo ũsyoke isionĩ isu. Ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui kya ĩtheo, Rachel Nyamai, vala wenda silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũseseei kũvetanga vyũ aĩthi ma ngamĩle vamwe na ene nthĩ ala matũĩte mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve nĩ kana kũkwatĩkane ũsũngĩo wa ũvungũlu wa mũuo kĩthekanĩ kĩu, na vala ene nthĩ kauta mowaĩtwe na angĩ makatiwa na maũmĩsye mai ma isasi kumana na ngusanĩsyo sya ndĩthya. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩsye maũvoo. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Irene Kasalu, nĩwamatũla mũtĩ maovisa ma ũseseei kuma ngalĩko sya Mutha Kitui kya ĩtheo kwa kĩla waweta kana nĩmekĩĩtwe mũvuko nĩ aĩthi ma ngamĩle na ala monyamasya aĩmi mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River. Hawaamini hawa security wamewekwa hapa. From the OCPD to the OCS, all the security wote waende, tuletee wengine hapa. Wote wamekuwa compromised. Wao wenyewe ndio wanasaidia watu wenye wanaenda kule, ndio wanawapelekea chakula, tunajua. Kwa hivyo wote wafanye nini? Waende na tuletee wengine. Kasalu eweta kana maovisa ma ũseseei ila mĩsionĩ ila syĩ na ũvungũlu wa mũuo mayĩsa kũsiĩĩa ũvungũlu wa mũuo na kũnyamasw'a kwa ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui, ayenda mũvĩa wa ũseseei ũmavetange kuma isionĩ isu na kũmathamĩĩsya kũndũ kũngĩ no kana mũuo ũkasyoka isionĩ isu. Total change of guard. Na hiyo pia wakati tulienda kuona PS, Kaki, mheshimiwa, unajua vizuri tuliambia PS hivyo. Because wenye wako hapa wameshughulikia tumbo zao. Na wengine hata wakipigiwa simu wamesema wamepata instructions from above. Who is above? Kasalu etamanĩte na mũyumbe wa Kitui kya ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nake ũla wenda onthe ala matwĩe mũtitũnĩ wa Kitui South Game Reserve makuthũlwe kuma mũtitũnĩ ũsu, aiweta kana nthĩnĩ wa mũtitũ ũsu ũkomete imamaini ila syovete mĩio myai ya kaũ na kũnyamasya ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui. Excellency, hatuna silaha, hatuna guruneti, hatuna hizo vitu ambao wakora wanatumia pale kwa msitu. Tunataka kuuliza serikali mara moja, watoke kwa ofisi, wakuje watoe watu ambao wako South Kitui Game Reserve mara moja. Hiyo ndio tunataka. Mũyumbe wenda Mũsumbĩ William Ruto alikĩlĩle vatanĩ ũũ, aiweta kana andũ make nĩmanyamaĩtw'e mũno kumana na ũvungũlu wa mũuo nĩ mbũlĩli ila syĩmandĩkĩte kĩthekanĩ kĩu. Excellency, there are butchers there. Wako na killer squad ambayo inaua watu. Watu wale ambao wameua watu kule Tana River, watu 14, wametengeneza maficho yao hapa South Kitui Game Reserve. Hii ni maficho. Kwa hivyo sisi tunasema hatutaki mambo mingi. Hii sio siasa, ni usalama wa nchi. Na tunakuita Your Excellency, tuokoe kutokana na watu ambao wako na killer squad ambayo inaua watu. Hao watu wameua watu 14 kule Tana River, na maficho yao iko mahali panaitwa Konekaliti, iko mahali panaitwa Enale, na iko hapa ndani kwetu. Uwatoe so that police station yetu isimame vile ilikuwa imesimama. Ndongoi syonthe iendeka nĩkwatana kũthũkũma silikalĩ nene na ĩla ya kaunti no kana kwĩkĩĩthya mũuo nĩwasyoka isionĩ isu. Kĩĩ nĩ kumana na isese sya volisi ila inakiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui mĩvakanĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla ya Tana River no kana kũtumany'a mũuo kũthokewa nĩ mbũlĩli kuma Tana River na kũtwaĩĩsya wanangĩko. Ni kitu ambacho imenikasirisha kama kiongozi wa Mutha ambaye nilichaguliwa na watu. Kutafuta pesa ambayo itaenda kujenga police station smart mzuri katika Kitui County ambayo itachunga watu wa area ya Mutha, lakini unapata watu wanaenda kuharibu police station na kuna action yoyote inachukuliwa 3 weeks kutoka wakati hiyo kazi ilifanyika, kazi mbaya. Let us respect each other. Mutha ni mahali ambayo ni ya amani, na sisi hatutaki kuchokozwa. Na hatutaki uchokozi wa viongozi ambao wanatafuta watu waendelee kulisha ngamia hapa. Maneno ya ngamia lazima iishe. Vote ya Vilingwa Mũvo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.